Yebo. Iye, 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 baba. Si mwẹ, biẹ mwẹ, baba. Biẹ mwẹ o. Baba, mi a wi si mwẹ. Ọghe nọ kugbe ọta. Sọpọ, sọpọ. Baba, ẹ wa ni zọ ọse, iyo ni rhie ye owa zẹ. Iye Esu zẹ e, iye Esu zẹ. Ẹgbẹ iran ni, ẹgbẹ mẹ. Ẹgbẹ ni, iran ma bi vbọ. Ka te iyobọ ne wa sunu na, ọmọ okhuo ni, ọmọ uyi, ọmọ ba koko akoko ẹ, ọ ghi wọn yin mwẹ. Gare. Gbese ugbẹrẹ. Jesu Kristi nọ na. Lẹko, lẹko. Igbo yọ. Ọ ru ima khian ọdukpọn, ọ gu ukpọn ọkpa, I khian dẹ ni. Never. Ọsẹ mwẹ o. Osazẹ, ọ wẹ ima sẹ ukpọn ọkpa. Ẹhẹn, mẹ ọ khian wẹ vbe iran tie ẹre. Asebi. Ije. Epa, alugha vbe pastor. Alugha vbe pastor. Osa gi mẹ rre, ohosa ni kẹ kẹ gi mẹ, ma ọkpa. Jesus, ra nunu suata. Osa no kọ ya se. Jesu Kristi nọ na. I command this baby to come out. Ẹse. Mẹ te sẹ owa, I zẹ uwẹ vbe rre owa. Ọ ma rre owa. Ẹ ọ vbe gie. Kọ, wẹ wẹ odugbo wa ni ọre. Ọre gbe ni, ọ vbe tie. Kọ. Emwa na wẹ na wẹ ne uwẹ a rhie ẹzẹ, ọ tu egbe. Uwa tu egbe. A ye otu ẹwu ẹre. Ẹzọ la wa eva egbe. Ha? Mẹ i gi uwẹ ẹzẹ. Ọsẹ ọmọ ẹ, ẹ yo bọ uwẹ wa yo wẹ ru. Ọ wa dodo tota ke wẹ, wa ne, vbene uwa khian ne vbe agbo uwa. Uwẹ ye tota. Tota. Ije, ma wẹ vbe rhọkpa. Uwẹ i ju wẹ. Ghe vbe ẹse, mẹ ke ju evba. U ye tota. Yọla, yọla vbe. Iye, wẹ na ghi vbe na na, ọ sẹ vbe do tọn vbe akhuẹ. Igbe ne u lele emwa na rre, ya ka du ma ka ebo ni zẹ. Yobọ. Na rre. Na biẹ ye usẹ ẹre ọ wa biẹ ye owa. Na biẹ ye ẹsọn wẹ, ọ wẹ irẹn i yobọ. U la owa nia. I sọ nuẹ. Je la wo la ọ. La, I vbe da ku ẹmwata na, wo ni gbe ya rẹ ẹse, ijo, ijo, ijo. Je sẹ mi, ẹ vbe uwẹ na, ghi fe ọmọ mwẹ. Ah, ẹ gbe wọ mwẹ, gbe wọ mwẹ, ẹ fi jọ, ẹ fi, ẹ fi, ẹ fi. Ma miẹn uwẹ nọ rrọọ. Ẹdẹ ne I gha werriegbe miẹn ruẹ vbe owa na, ya do hian wẹ ya kun. I je ne wẹ ya khian iyobọ, I ye iyobọ ya khian uwẹ. I ya wẹ wẹ gbe wẹ. Ma ya ye ne ọ ghi iyobọ, ma ghi a gha gbe. Wa bọ ni sa wẹ ye na. Vbene uwa ya khọn, ẹ wa re nọ. La, wa vbe sẹ ne ovbi ẹre nọ. La wa ne uwa yan na. Ẹ ukpo. La wa ẹguan. Ẹ ukpo kpọ vbe yọ gha khe. A khe. Owa wẹ ye, I wa vbe ko emu ayọn bu. Ẹ, bu a te wa. Ọ ni ẹ gia ru nian. Ẹ? Wa bọ khian. Ye ẹre ọna ne ya la wa. Ma wa khe okelo rhie fo. Ẹ ba kẹ. Ọsẹ mwẹ, ẹre uwa do ẹdẹ. U ghi a khama mwẹ wẹ, okhuo ma dẹ, ima vbene ima wa kpọlọ sẹ na. Gba sẹ na wa la wa vberriọ. Ọ wa gberra, tuọ ma. Dọmwadẹ obọ vbe tu uwẹ ne ọ yan owa. Wa ghe rriọ wẹ tuẹ wẹ. Ma na ne ọ vbe do tuẹ wẹ. Ọ ma vbe te rhan ne ovbi khama ima wẹ, wa bọ owa. Erha uyinmwẹ kẹkẹ. Iya, vbe ọ rhie ye owa ra, ne ọ na kẹkẹ guẹ. Vbe ọ rhie ye owa. Wa ma de miẹn okhuẹ dee. Wa miẹn emwi ne ọ rhie ye owa, mẹ gha ghe ya fẹ de miẹn okhuẹ dee. I vbe miẹn ọghẹe, ne I ghe emwi ne ọ ye hẹ vbe egbe. Ẹ ghi gbe gue nẹ. Ẹ gbe gue nẹ, ọ ghi mẹ te egbe na. Ah, ọ sian ni rre. Oya ma so. De emwi okhuẹ dee. Ah. Ma ka ya fẹ ko pọ, wa fẹ ba wo, kaka ma rọ. Ọ ghi mẹ duọ na. Wa wẹ sẹ, wa rrie owa. Wa rrie owa. Erha khian ta na. Wẹ wa rrie owa. Eghe gu ẹguan ọghe ọvbokhan ma ti rhan utu ọmwẹ. Wa ghe ne gbe vbe owa. Ẹ ka kpa. Ẹ ya gbe vbe owa. Ah, mẹ ghe rusẹ. Ọ suẹn a wia nẹ, ma o. Ah. Ọ na suẹn a wia nẹ, ma gha. Ne ọ ghẹ ma sẹ. Ọ khun wẹ dẹrọ, ẹki ọka wa yan wẹ yo, wa tie ẹghẹ uki ọfẹ rhie buka. Eku a sua wẹ. Ọ khan ma tuẹ mẹ, ọ khan ma tuẹ mẹ. Wa rrie ye owa. Wa la kpo agbọn, a o la yọn. Ya ọ te de miẹn wa ghe nọ tan sẹ nọ rọ. Ọ a ju ye vbe rẹ. Wẹ vbe oyi yo. Iyobọ. Ọ sọ wẹ, wa. Wa na miẹn wẹ, wa kpe ne kpo ha. Iran ni vbe ru. Ọgagbo. Wẹ ọ da na. Ọ ke miẹn ẹbọ, iko ede. Ọ ke ya talẹ ne ima. Ọ wu miẹn, u ma sẹtin tue ye. Ọ wa ru ya miẹn, yevbe rẹn wẹ, a ru ya miẹn ni wẹ, a ya ẹre ọma vbe, ọ ya ghe u riẹn sila. Wọ vbe su wẹ vbe ya suẹ. Vbe u na vbe rẹn wẹ, ọ gha gbo na, wẹ wẹ, ẹre ọma kẹkan. Ha? Ẹre ọma kẹkan. Erha Iyobọ, ẹmwẹ ne ọ wa tama mwẹ ya na ka wa nọ. I wa kakabọ, ọ wa kakabọ zẹ mwẹ wẹ ọmwa ọre ya ghẹ ẹre, ghẹ ne ọ rhie ọdagbo ni. I sẹtin tuẹ, rhunmwuda ọ rhie aro nọ. Ọ rhie aro, unu mẹ na, mẹ na ya tuẹ irẹn, ọ khian, ọ khian, irẹn yọ, ọ khian ẹbọ yọ gie. I mẹ ti tuẹ, rhunmwuda ọmwa ne ọ wa ta ẹmwẹ ne a wẹ ima sẹ, ẹmwẹ ne a wẹ ima sẹ. Mẹ rre unu mẹ na ya tuẹ. Ọ i wa rhie kankan kherhe yọ ni, emwi ne a wẹ miẹn, emwi ne a wẹ miẹn nọ tuẹ ya. A gha tuẹ ba. Ọni wẹ ti mẹ ba. Ebi tama. La wo wo. Ye mẹ lẹ vbe ẹvbo na. Ye mẹ lẹ. U na wẹ, ye mẹ lẹ ye. Du uhunmwu ẹgbegbe, uhunmwu owẹ, ọmọ gbegbe. I ka bọ rinmwian wọn. La wo wo. Du wa vbọ na gui, kie rre vbọ. U gha miẹn, tuẹ. Kọ baba, otu ẹgbera, otu ẹmwẹ ne ọ rhie ọmwa re. Ọ deghẹ ọ mẹ ke wa, ọ ga agbọn na vbe egbe, vbene u ma vbe ovbi mẹ jẹ, wa wegbe, ọ wu ọmwa mobọ wegbe. Ọmọ. Wẹ a mẹ wẹ tuẹ yi. Afianma rẹ, u hu wẹ asivi. Ọ ghe asivi. Very well. Ẹ na kpa ti lele ra ẹhẹ wẹ ni. U vbe ye ẹzọ ne u vbe ya dọ. Ẹ na ghe, u da nọ ma ni biẹ. Ọ sa ghe wẹ, ọ sa ghe ya kua. Ẹ rọ e. Wa wẹ na ni gọrẹ ni a gẹ, ẹ mi na mẹ bẹ bu agbẹbo. Erha Iyobọ wa kha. Ovbi ẹvbo. Ọ rhie ọma ẹkẹsẹ rre. Ọ rhie. Ọ rhie. Ọ rhie. Ẹ, ọ wa gbe kavasi. Ẹ ya gbogba yọ. I wa rhie ẹzẹ ghe ọma ẹkẹsẹ rre. Demi ọ vbe ru ọnii ta. Ọ rhie ẹzẹ. Ne owẹ a dee. Ọ khan ne kpa rhie ẹzẹ. A? Ao, Iyobọ, ohu uwẹ na kẹkẹ ohu uwẹ na te ọ wa ẹzẹ. Ẹghẹ ne uwẹ na do ga yi mẹ vbe obọ erha mwẹ, erha mwẹ ma khama wẹ ghi mu ye yan o. Ọ ma tama wẹ a? Iyobọ gha ye ẹzẹ, ọ ya ivbi a? Vbene ọ vbe ke ẹzẹ dee ne ọ gha ke ẹzẹ rre, ọ diọn erhan, ọ ku erhan ne ọ do le evbare. Erha Iyobọ ẹmwẹ nọ a? Ẹmwẹ nọ. Rhunmwuda wẹ, vbe imẹ ya ga ye odọ ghe erha, I ma vbe kha wẹ ọmọ ne u khian biẹ, ọ khian guọmwa dia mwẹ. I ma vbe kha wẹ ọ khian le evbare mẹ, wẹ ne I rhie, ọ khian le evbare mẹ, wẹ ọ khian wẹ hia fẹ mẹ. Wa na ghi miẹn wẹ, akpakpa ne ọ la wẹ egbe, ẹ u do ya Iyobọ egbe. Ya i wẹ ka bọ rinmwian wẹ. Ẹgun ẹmwẹ ovbi ẹghẹghẹ, ovbi ẹghẹghẹ, ogbe Iyobọ. Rhunmwuda wẹ ọkpa ni gua agbọn mwẹ, ẹ ni. I ya ẹguọmwa ku. Ọnii mẹ wa vbe gualọ vbọ. Rhunmwuda, de te Iyobọ ẹre gu uwu irẹn gua sẹ vbe ọ rrie agbọn. gha kue ne I biẹ nẹ, I biẹ lele. Ọ gha kue ne I biẹ lele. Asọn aro gu gie gbe ọkhọ mwẹ ra wa ra wa. Mẹ ni ra wẹ sẹ ọkpa ni kẹkan miẹn rre ladian vbọ. Ehe, oju gbọ ni ọjọ erha ọ jẹ zẹ. Emwi ne uwẹ gualọ miẹn. Idẹghẹ ke mudia yi nẹ. Idẹghẹ eko hẹn na gbọ ọkhan na di ne emwi. Sokpan, Osa rhunmwuda kẹkẹ vbe ne ka, iran khian kue. Imẹ hẹn tama uwẹ na, ẹ gie emwi rhọkpa vba ẹre. Inu gba gu ẹgbọn na, ẹ gie emwi rhọkpa vba ẹre, rhunmwuda wẹ emwi gha vba ẹre, ukpokpo lasi, a lasi goigoi, ẹ khian nọ. Rhunmwuda wẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ, ẹyẹn na gbe, ọ vbe gha lẹ khian, erha ọ khian ye. Ọmọ na ye vberriọ, ọmọ na ye vberriọ, ne usọkpan na, uhunmwu da hia fẹ ne I ya gu ẹgbọn. Ye miẹn vbe ọ sunu, ọ gha sunu, owa na, ẹguae. Uwẹ emwi rhọkpa, uwẹ emwi rhọkpa ni dobọ. Etẹn ni ọba de je, mu ma vbe a da na odẹ ye biebi wa, wa kọn wa. Ọwọ, ọ wa kọn ẹsẹ dọ. Odẹ kere owa. Odẹ. Odẹ rre evba. Ẹhẹn, la. Erriọ ni winna la amẹ ne ọ fure ne uwa. Ọdẹ. Uwẹ wa ya kpe ovbi, uwẹ i wa sọgọ sọgọ. Baba. Boy, emwi ne wa ye sẹ. Aro i wa de kue zi. Ena, e ma yọ na sẹ evba. Eni ovbe. Gọ enia, wẹ wa vbe su vbe ibe. Wa bọlọ sẹ ọdẹrẹ na i ye. Wẹ lẹ ya. Ẹo, gẹrẹ. Gbese ukhuẹrẹ. Gọ egbe wẹ lẹko lẹko. Ẹo, iyuọ yọ. Ọdẹ. Ujẹ wan. Dẹgbe, dẹgbe wẹ, dẹgbe wẹ. Ise. Wẹ, okay, a rhie ya mwẹ gu wẹ. Wẹ yan mwẹ mu ẹdẹdẹ. Ọghian ẹgbẹrẹ. Go. Sa mwẹ mwẹ ngọ. Awọ. Yep. Ẹni ọkọ ẹrọ ba. Mẹ nọ o, damọ. Etu ẹre, damọ sa. Oya, mẹ nọ o, oya ye. Oya ma. Kuyọ, kuyọ, kuyọ. Kọ, iye ya wo wa. Eya vbe ma, ọ wẹ vbe wo. Sa wẹ sẹ. Uwẹ sẹ ọbokhian. Iyo. Usedian. Imoto ẹre. De nọ ma nọ. Inọ ma nọ wa ka bọ. Damọ, damọ. Uwẹ sẹ. Iyo. Eni mẹ bọ wa sẹ dia ba. Ọ kan, avbe arriọba ni sẹ ma kporriọ. Ne iran wẹ, iran wẹ do fi ẹvbo ima na werriẹ, ya khin ne ma. A ma ghi iran so, a ma ghi iran rhie. Eso dẹdẹrriọ, iran wẹ ya mu ebọ ne ima. Eso wẹ ya mu school ne ima. Iran i ta nẹ, iran ghi mu ẹsẹ. A wa bọda vbe orhiọn na ni vbe sẹ emwa. Uwẹ sẹ, ọmọ ne ọ khọ rhie evbare kuẹ, ẹ, okhe. Idẹghẹ ẹsẹ vberriọ wẹ, ọmọ ne ọ mẹ a giẹngiẹn ọghe ẹvbo na, vbene ẹvbo na khian ma ẹ okhian. Ẹ i ye. Gelegele nọ, emwa ni bun gele rre wẹ iran do dọlọ ẹvbo na yi. Ya sẹ egbe vbe iran tie de network, ọ wẹ iran tie ẹre dia ka ni. Ne okọ ta ye ni. Iran wẹ ọ nọ ghi fua efua vbe a ta ye. Vbe a ta nẹ. Eni na wẹ iran vbe rre vbe asọkpa, iran ma ghi vbe rre. Kpati. Ne ọ wẹ vbe bẹ asikito ni ma. Ọ ma ye vbe. Ọ ma rre. Emwi ne ọ bun, emwi ne ọ bun ne ọ gele te rre ẹmwata ẹre nọ. Sokpan mẹ gha i tọ na ma wẹ na, ẹghẹ na nian wẹ, ke ẹghẹ na kpa, ehia rre, iran gha mudia. Wẹ yayi. Kakabọ. Vbene uwẹ ta ẹre na. Idẹghẹ ẹre nẹ, ẹni ka o. Iran gha mudia. Wa dẹghẹ, wa ẹso ne iran nian viọ. Akhuakhua. Akhuakhua na. A dẹghẹ nẹ wẹ, ọ yan ghẹ, ne a ya rẹn wẹ ma suẹn nẹ, ẹ na ya khin sokpan ẹba. Ẹba, ebebi. Ehia suẹn a winna nian. Iran wa vẹ iro nẹ, a wa ghọghọ. Iran mu ẹsẹ. Iran suẹn mu ẹsẹ ghe na. Emwa ta fo gbe na. Emwa dan kankankan. Eri kha e. Iran wa ru na kankankan. Iran wa ru na. Iran i tẹ fo ne kpati, a ghi ni ya. A ghi ru ẹmwẹ unu egbe iran. Eri ọ wa mu. A na rhie ọmwa vbe igbo. Ẹhẹn, uhunmwu gha wegbe, uhunmwu vbe ọ gha ghe. Ọ ma wegbe. Uwẹ sẹ, ne gualọ ayọn kherhe ru ya kan mu. Ọna mẹ ya tẹ mu guẹ. Arọ kpa deba ya. Aguagua. Eri iyobọ nọ kpia. Ọ bu gbe tua vbe yan o. Si, idobo rẹ dẹ. Ọna mẹ ya tẹ mẹ wẹ. A si ke nu je, almost kara yọ. Ọgba. Hey, eri iyobọ. Uwẹ sọtẹ. La tọ obọ yọ o. Iran bọlọ fe vbe ighe. Vbe a tie ọghomwẹ na, ẹ o yi sokpan, rẹn ọkpa ya rre ghẹ abemọ vbe do a. Rẹn ọkpa ya rre ghẹ ọmọ rẹ do. Ovbi ẹre wa biẹ, okise wa gberra. Ọ ma rhie owa. Ghi bẹ ya. Ije mẹ. Ivbi ẹvbo ni, iran te dẹghe o, wa gi iran guan. Ọmwa ne a gu guan, ọ ma gbe eto. Iran vbe aro. I khian miẹn ọkaegbo, ya ke odọ rre ban, ya guan kan. Ya dọlẹ yi. Yi sokpan, ọ ma. Ya do vbe owa o, ya do vbe owa. Pardon, sir. Do vbe ọtẹn mwẹ o. Ya dẹghe na, wẹ na ghi na. Ana Osazẹ. Osazẹ nọ. Dede! Abogia o! Osazẹ na kina. Osazẹ nọ. Wo wo ya gha kpa fo. Iwinna Osanobua nọ. Na be ye tata tata bọ mẹ nọdẹ. Wo wo ya kpa. Iwinna Osanobua nọ. Ebe ya fi wẹ luggage. Yo, ya wa ghe wẹ, I ya ye iyuẹ rre. Ẹmwẹ iyuẹ wa dan nẹ, ukpi iyuẹ ye otọ. A wa dẹghe wẹ, a wa dẹghe iyuẹ. O, enu uwu ọmwa re, uwu ne ọ gbe iyuẹ, ọmwa re, ọmwa re ghẹ ru. Emwi ne ọ khin nọ wẹ. Iyuẹ ma gbe vbe ọ rre agbọn. Wẹ sẹ, baba, kẹghe a de na wa wẹ emwi ne egbe ye mwẹ. You know, I na okay, ne I vbe sẹ edian mwẹ do zẹgẹ vbe meeting ye mwẹ, katekate wẹ, mẹ wẹ sẹ. Agbọn a ma wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọbọ khian. Sa, ọ yẹ sẹ, I te rre vbe ọkaegbo. Mo fua, la wa, ne ba mẹ sa mu. Iyo. Anyway, eni mwẹ Osazẹ, you know, u gberra mwẹ ban, I wa gu emwa guan vberriọ. I na wa dẹghe wẹ ọ ye ọmwa nọ ma ẹvbo khin. I do miẹn uncle mwẹ vbe ẹvbo na, Mister Osunde. Ẹ nọ rẹ a khian gberra Osazẹ zẹ vbe odọ ni. Ẹ nọ. Yeah, ẹ nọ, ẹ nọ, yeah. And I don't really know. You only hear Sayo. I just want to know you better. Yeah. Eni mwẹ, ọ Iyobọ. Imẹ ro nu ye. All right, it's okay. Ọ ma, iye mwẹ gie mwẹ. A minute. Yeah, yeah, team, you're aware, you know. I'd love to see you some other time. Ija, ija, you get me rọkpa. Unu mwẹ ni mwẹ, I vbe tama eni mwẹ ma wẹ. Uwẹ unu gbe vbe wọ, wẹ gbe vbe ye miẹn mwẹ, ba hiẹn mi gbe ba na. Keke na ye mi gbe na guan, you know, just to know ourselves better. Hey. You might give us a sense, you know. Ọ ma, Osazẹ. Wẹ ọkpẹn ki vbe odọ ni wẹ kia. Wẹ unu mwẹ vbe na. I le wa gberra nẹ, make we fair honest. Wa gẹ. Owa ne ukpo gie eva, owa ima wa mu. Wa sẹ evba ne uwu mẹ ni yobọ. Ọmọ na miẹn erha mwẹ, wa miẹn iye mwẹ, emwa ne ọ wu ima. Iran zẹ kpẹ. Iyobọ, wẹ te vbe sẹ obọ? All right, later, I try to check you out. rrie. Ọ sẹ ne I na wẹ iyo ni vbe a rrie obọ nuẹn. Mẹ ọ khẹke ne ọ kpọnna na, uwẹ. Ọna sẹ ne I na tama ruẹ kugba kẹghẹ wẹ, ọ sẹ ne uwa ya biẹ lele mwẹ. Ọmọ ọkpa kẹkan u biẹ ye owa, ọ ma rẹn ọmọ ọkpa ma vbe owa. I vbe a mwẹ ọtẹn ne okpia, I vbe a mwẹ ọtẹn ne okhuo. Ọhẹn ne ọ vbe a ima eha, ma enẹ ọ vbe a ma. Eni ya gha rre owa banna, I kpa ye owa rre a rrie ore. Uyẹn ọmwa ni ma gba guan. Ewẹn udu wẹ khian la ọdọ na, gba han biẹ ba. Ọni wẹ Etu tara. Ose, ose. Wẹ, ide ni deba wẹ wa họ ẹre khian mẹ kina kẹ. Aho, ne vbe ya miẹn gbọna sẹ ghi vbe ban. Ọ wẹ si kpogho wẹ dọ tuorre, tuorre, ọ da tuorre. A wa rhie emwi kuẹrẹ kuẹrẹ, a wa re, a wa da. Ugbia a ta na. Ẹkpo rhọkpa mẹ a mu. Ah! E post. Ọ de yan e post. Awo, ukpo de yan kpo. Ah! Vbe rhie egbe ukpo ni vbe ni ma. Ẹ na, e chicken. A wa rhie kuẹrẹ kuẹrẹ, obọ a wa da, mẹ gele yọ ẹ. Ọni ọ wọrọ mi wọrọ. Ni egbe wan. Baba. Ye. Ne ọ mwẹ egbe mwẹ ne de wa hian le. Vivẹ, ghẹ zẹdẹ rriarria ne ose, ota na, ọ wọrọ mi wọrọ. Ẹre nọ, ẹ ma khian, wẹ ya ku vbo e, wẹ zẹ kukuku, wẹ a do, wẹ do vba evbare vbe pot, wẹ ne erha uwẹ ne ima khian ya lẹ. Baba, de ne ima khian, e ye ma, wọ ye wọrọ wọrọ. Wa tọ agbọn ma ruẹn, e chicken, chicken nọkhua. Wa rre obọ kan, wa de ẹsẹ ti kpaegbe. Baba, wa na ya mwẹ agbo gie. Ẹ, ọ gie. Vbene ẹghẹ sẹ na nia, a ma je ke ya do ẹre, wẹ hẹn ni gbele ne chicken. Mẹ ka to ghe ma wẹ dẹ. Wẹ te ku yo te ku rre. Wa do vba chicken. Wẹ i ghe ma vbe ra ye egbe kan egbe ma gbe keke, wẹ ma ghe vbe sunu. Ọ de yọ. Wẹ ya ku, ọ ka bọ. Wẹ wẹ kinẹ. Ọ ka bọ kpa wọn dunu da, ne imẹ ya miẹn uwa eva ku iran na, ọ ghi na ro vbe ọhan na ẹdẹ miẹn uwa. I vbe yayi obọ ọkpa o, ne imẹ a rrie ore nian, I kere chicken aro wa ye. Ọ gba ye. Ẹmwata. Ọ gba ye. Hey, ye wẹ se, ye chicken ma ẹvẹ na. Chicken. Ya wa ha mọ si mẹ wẹ, e chicken ma hian wa gbe owu ma vbe na. Wẹ se ye, wẹ se baba ide. Baba gbe chicken. A wa rrie chicken. Ẹ o, a ta odi mi na. Mẹ te ọni gu wẹ gu. Ẹ o, ẹkẹ, ẹkẹ. Ma odẹ. Ọma, zẹgiẹ ta. Ẹ o, vbe ima odẹ nọ. Emwi ne ọ tama mwẹ na kuta ne odẹ te I wa ru ẹnẹ dẹgbe. Ẹ na wo wiẹ na ya, ya gu wẹ guan. Mẹ ma gu wẹ wa vbe ladian banbanna banbanna. Ọni odẹ. Ẹn. Vbọ khẹ? Ọ wẹ ghe ghẹ irẹn ọkpa ẹre yo ẹre wo wa ghẹ. Irẹn mama ne iran gba zio, irẹn mama ne iran gba ko, ọ ye irẹn ya yo ẹsẹ vberriọ na biẹ ba irẹn. Then wa ghi gie yi vbo? Odẹ na viẹ ba rẹn. Wa i khama rẹn? Ẹ khama rẹn na wẹ ne ọ ziengbe ghe ne I ka rrie. Erriọ nọ, ogu a zẹ mwẹ wan nọ. A ye udu ya wẹ mwẹ ọmọ. Uhun, ya rre, ma dẹ gbe do ta ẹdẹ. Wẹ mudia, wẹ wa za oda. Ha, ẹmwẹ kpataki na khin na. A ma ta na use yọ ude, ude, wẹ a ya wo odọ. Iya, dọ vbene uwẹ gualọ vbọ? Ẹ, ọ vbene I gualọ vbọ, I wẹ, u ka bu aso lẹ ẹse. Ne obọ mẹ ke na kẹ. Ẹ, ọ vbene I gualọ vbe uwẹ. Ejọ nọ, asolo, asolo guẹn. Ẹ o, I do fi uhunmwu mwẹ ba nẹ, u kẹn ghẹ iya. Vbene imẹ ye wẹ sẹ ni, I ma ya. Ya ghẹ okpia na ne ọ wu ye odugbo vbe ẹdọ. Erriọ ọvbokhan khama wẹ, solẹ, solẹ, solẹ. Ọ ghi khian odugbo ẹtin na fẹ. Uwẹ ọna ni gbọ ni vbe sunu da mẹ a? Lahọ, vbene ẹtin mwẹ sẹ, erriọ a ruẹ sẹ, vbene u ba saka sẹ, erriọ ọ tọlọ egbe sẹ. De nene khin vbọ yi, ne ọ wu ye odugbo wẹ bẹghe. Wẹ ogieva uwẹ ne uwẹ bu khian, ne uwẹ ma bẹghe te owa ẹvẹ ye ovẹrre. Ọ wu wẹ ọ ye hiẹ, wa baba na rhulẹ khian, rhulẹ khian. Ẹ rhunmwuda wẹ ne ẹvbo na bun, wẹ odẹ wẹ na rhulẹ. Ma miẹn ọnii ne u kha nii, te ọ la nẹ ya o. Ọ ghi ma vbe uwẹ, ma i sẹtin ye igbinna vbe ẹmwẹ do ya ruẹ. Ghe eke ne irẹn te wa giagia sẹ vbene isolẹ sẹ nii, ọ wa sẹ vberriọ. Wa ju du wẹ o. Onurre, u do suẹn fo. Eban wẹ khian ma ọyọ, u wa wa solẹ. Ọ ma na ladian nẹ egbe ọkhọ. Ọ wẹ. Wa wẹ sẹ kakabọ, katekate wa nẹ ohu ye. Vbene ẹvbo na vbe ye. Ọdọkpo gie enẹ ọre ha, a na wẹ na ghẹ ẹ lele ke. Wa dia e, wa dia e. Wa ẹ gui wẹ I ma ghi miẹn mwẹ ghi dẹba nọ na. Then, wa ma ta ye otọ. Odibo ẹvbo dọ nian, ovẹn ne ọ rre iba ẹvbo dọ wẹn wẹ, okpera ne ọ rrọọ dẹrriọ, erha iran gu iran mu na rre iran. A gia ikua. A gia ya. Ovẹn i wa bire. Ma miẹn sa, ma miẹn, ma miẹn. Wa bo khian, wa wẹ ẹse. Wa bo khian, wa wẹ ẹse. Dọmọ. Wa ta ma. Wa rre. Baba wa tọ kpẹ. Dọmọ sa. Baba ma sẹtin guan. Kakabọ. Ija, okhian wẹ ẹnu, wa sẹ ni wan, wa wẹ ẹse o, wa tọ wa ikpẹ. Itu ikhuẹ wo, itu ikada ne ọ dẹ wo ni, wa ya fẹ wa wẹ ẹse. Ọ ye te jẹ vbe te kpaegbe itẹmwẹ na ni wan, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse sa. Ma họn. Eni wan zẹ vbe ọ wẹ ẹvbo ọmwa, ọ na mẹ rrọọ yi. Erriọ to khare. Kẹkẹ vbe gbe eke ne a tan sẹ evba ke zaro. A na zaro, wẹ a gu mwẹ gbe egbe ni wan. Ma vbe do mu ukpa mu werriẹ vbe ẹghẹ ẹre, ẹvbo ne ọ rre edian na sẹ, a ke sẹ owa na, ma rhie ukpa yọ. A vbe gberra owa na, ne ọ vbe rre obọ vbe obọ na, wa wa miẹn ẹzọ ọtiẹn ni nọkhua ni na tọn ni, na i do mu network yi, ma vbe muẹn yọ. Wa do ya. So, ma vbe do ghẹ ni wan, ẹvbo na kpa, ọ ghi rre akhuẹ Adesẹ neva. Ne ima ma vbe sẹ. So, ọ vbe ye compliment ya wẹ ne ima vbe do miẹn ọdiọn wẹ vbe enogie. Ugbẹn ma vbe miẹn ọdiọn wẹ enogie ẹre owa ni wan. So, ne ima lele rre, ẹtọ kẹkẹ ne ima ta, as far as wa wẹ ne ima guan. So, wa wẹ ẹse ni wan. So, ima vbe do khama uwa wẹ, ma gha ya kodẹ kodẹ vbe compliment. Zẹ vbe ẹvbo otọ ne ọ rre ẹvbo na, ma mu ukpa ye ẹvbo na, ma vbe mu network ye ẹvbo na. Ọ wẹ erha kpa mu ẹgbo ni wan, ọtẹn mwẹ na, ọ Osaremọ Osaemida. Ọbokhian. Ọtẹn na gha Lydia Osagiẹdẹ. Ọbokhian. Ọtẹn na gha Blessing Unamure. Mẹ tobọ mẹ na gha Osagioduwa egbe ne ọ ma ya. So, ni wa, mama o, ni ma do ta ẹmwẹ ne ima mẹtin o, a i de emwi wa vbe sẹ uwẹ do, wa nọ ta ga ima. Wa tọ wa ikpẹ ni wan, yi ma rre ni wan. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ẹ o, ọ rhie ma wẹ, ẹdẹ a vbe sẹ ẹdẹ. Ẹvbo ima na, ma vbe a mwẹ ọkpa. Kakabọ. Ma vbe a ba. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Wa dia wẹ e. Wa i ghe nene ukpa vbe ba. Ẹ o, ma ma wẹ emwi ne ọ ma gbadẹ. Ẹvbo ne ọ kọghe ọghuwa vbe emwa na, ma mu ukpa ye evba ni na. Ẹ ti ma rẹn, wa ta ẹre nẹ ba. Sokpan a gberra ghi ma na ghe obọ odọ, a rrie odọ odẹ do odọ. Ukpa ne iran rhie rre, ọ wa ba kherhe, ọ wa dọyọ. Amẹ ọ rrọọ yọ, amẹ a rrọọ, amẹ na rrọọ yọ, ukpa ni ọ do dọyọ. Ẹvbo ne iran ta na, Lydia. Mr. Osaremọ Osaemida. Lydia, ẹmwẹ ne iran ta na. Abi esi iwinna ni na wẹ, caterpillar giẹn. Iran mu ukpa ne iran ni, ọ wẹ ne ọ rre odẹ do. Ao, iye, ọni compliment ye, ọ ghi ma wa ba. Ọ wa ba ye. Ọ wa ba. Wa mu ye na, wa gie ba o. Ọ wa ba ye. Ẹ, wa do kpa ne ba ye. Ọ ba ye. Ọ ba ye. Ọ ghi yan le. Ọ ba. Ẹko akakabọ ihe ni mwẹ. Sẹ vbe wa ya iro na rre. Mẹ ka vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ẹvbo otọ rre ẹvbo na, arriọba wẹ ne iran kpolẹ, iran kpolẹ kpolẹ sunu ẹghẹ nọ khin, ẹ i ye fo. Ẹ i ye fo. Sokpan ọ khẹke na vbe miẹn wẹẹ emwi ya fẹ ne uwa vbe viọ ghi ma. Wa dia wẹ. Nọ sẹ duna. Asikitu na, ẹhẹ, wo na nia. Agua. Ọmọ gha khun na, olulẹ, a ya mu ghẹ. Olulẹ, Ẹdo. Gbẹn ye otọ. Baba, ẹmwẹ ne u ta na, ọ ye mẹ vbe orhiọn, gha gbẹn ye otọ. Asikitu na, ẹrẹ wo na. Ẹrọ. A gha vbe tama mẹ wẹẹ, wa rhie ibiẹka ne biẹ na. Ọ mu okpa ni biẹ ya khian. Iwẹ ọbo ne ọ bọ. Nọ kia, ọ i bọ ra o, ọ i bọ ni họ. Baba, mẹ ti ne egbe ma, ti wa ya. Wa gbẹn ye otọ o, vbene ya ta na. Owẹ ẹse kakabọ, wa sẹtin wẹ ni ma. Afianma rrọọ, ọdiọn wẹ kẹkẹ vbe enogie, iran gha dọlọ kẹ do rre. Iyẹn na, ọ ghe esi na, ma vbe ne iyẹn vbe ma ya. Wa wẹ so. Vbene a khian ẹvbo. Wa wẹ so. Wa wẹ so. Wa wẹ so. Wa tọ wa ikpẹ sa. Wa rẹ du wa wa. Wa wo, ẹghẹ rọ. Eniwan, ọ wẹ ọbokhian wa gbe ima re na. Ọ gele kakabọ ye ma. Idanokpia, idanokhuo. La nọ ghi nọwan, kẹkẹ ne ọ ye obọ kan vbe mẹ yi, ọvbokhan kere ne a miẹn ima ka vbe wẹ, imẹ te sa ayọn ye otọ ni wẹ, ne wa la wo wo. Ọ fuẹ gbe, ọkpa ẹmẹ. Ya gbe. Sami da, Sami. Ọ wẹ sẹ vbe tuẹ, agbọn a ma wẹ. Oji ni, a fe gbe vbe agbọn. Baba, emwi ọkpa rọ mwẹ orhiọn ni tama ruẹ. Tama ẹmwẹ o. Ẹmwẹ ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Ẹ nọ. A wẹ sẹ. Ne I ya la ẹvbo na kẹ do a dee. I mobọ wa mu sẹ vberriọ. Sokpan, I gha khian vbe ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe na, Jesu, bẹghe a, bẹghe. I na miẹn ọvbokhan ọkpa vbe odẹ. I dẹghe ọvbokhan ni, ẹmwẹ na kakabọ wa ye mwẹ. I na tie ẹre. I tie ma vbọ na guan. I na nọ wẹ vbe ọ ni, ọ wẹ ne irẹn iyobọ. U danmwehọ mwẹ? Iyobọ. Ẹ na. Ọ wẹ ovbi ẹvbo na ye wa khin. Ọ na gha, I nọ ta sẹ vberriọ wẹ iyobọ ni, ọ wẹ iran rre odẹ ki vbe odọ. Aye, iyọn, iyobọ, ọ mẹ si. Wa ma gue. Ẹ, wa ma gue. I nọ ta ni nẹ, vbene I ya ghe ọvbokhan okhuo ni, ẹmwẹ na wa ye mwẹ. Ẹmwẹ na ye wẹ. Ọ ghe nọ khin vbe ọ ta. I oni zọ ọse. Ii, sobọ, sobọ. Baba, ẹ wa ni zọ ọse, I oni rhie ye owa zẹ. Iyesu zẹ, Iyesu zẹ. Ẹgbẹ iran ni, ẹgbọ mẹ. Ẹgbẹ ni, iran ma gbe vbọ. Ka te iyobọ ne wa sunu ẹre na, ọmọ okhuo ni, ọmọ uyi, ọmọ gba koko akoko ẹre, ọ ghi wọn uyinmwẹ. Ii, egbe ya deba wẹ. Wẹ sẹ ọba. Rhunmwuda vbe iguẹ guan ni, emwi kpasẹ mwẹ ọ khian, I gha ghe owọ vbe otọ na wẹ ọna ọmọ na ma koko ẹse. Iyobọ ni. Ẹ na wẹ te wa koko ẹse. Ma vbe ra eri ma ye. Ii, mẹ ma gbe mwẹ. Baba, emwi ne ọ khin nọ wẹ, I ho ne u lele mwẹ ne I ya miẹn vbe ibiẹ ọe. Rhunmwuda, I ho ne I mu igho yọ ọnrẹn. Idobo rẹ dẹ. Emwi ne ọ kpẹ gbe. Ii, vbene u ta na. I ho na rere wẹ. I wa guẹ rọ. Zẹ iza ni yan nọ to. A ye na mu igho yọ ọnrẹn. I wa guẹ gbe. Ma wẹ ye vbe guan, baba. Ọ na do nọ mẹ, wẹ emwi a ye vbe ẹvbo na. Ma i tama ẹn. Ẹ na do tama ẹn na wẹ, owẹ erha mwẹ Osunde. Ii, ẹ na wẹ iye. O ma ta fo vberriọ. Osunde, ẹgbẹ ma ni kpọlọ gbe. Owẹ ogun rhia tobọ ẹre. Mẹ rẹn vberriọ a. Mẹ ma rẹn vberriọ, ọvbokhan kherhe. Oya, oya, oya. Vbe sẹ ne I vbe ta sẹ. Oya, ọba. Ii, erha ni, erha iyobọ ni, ima wẹ ye. Mẹ wa ye ma wẹ ovbi ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ ẹjẹ ni. Ọ rhie ovbi ọre. Ọ wẹ ọgua ni. Lao, no, ọ totọ ne ọ wa winna iwinna ni rhunmwuda, ọdẹn ye ọba. Wẹ tọ wẹ fo ni kẹ sẹ ani mẹ. Iye, erha iran ni, ọ ma si ẹgbẹ ni. Avbe ẹgbẹ ọvbehe sunu ye ban. Ikue, eva rre ubata yan wẹ. To lẹ mu. Sokpan ẹgbẹ iran ni, I guẹ rrọọ. Ọma, ọma, ọba, I mu egbe o. Ọma, dobọ rẹ dẹ. Ọba, I la owa ni. Baba, iyobọ ọkpa ẹre owa na, gu mwẹ gualọ emwi owa. Ọmọ na sukẹ biẹ, ọmọ na yo, u khin ju ẹgbe. Iye, uyinmwẹ ye sẹ. Mu rre, wẹ emwi ne I gualọ ni, wẹ emwi ne ọ ye mwẹ. Ọ fu ẹgbẹ ovbi mwẹ, ọ khin ye egbe. Uyinmwẹ ye ẹre, ọ wa koko na. Praise the Lord Almighty. Hallelujah. That's it. Si wan ni ma papa gbe na kpọn Osanobua. Ikpọnmwẹ Osa nọ yi mwẹ. Yi ma la kpagbe o. Ikpọnmwẹ Jesu nọ rọ mwẹ iyeke. Rọkpa emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn. Rọkpa emwi ne ọ da Jesu o. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Master Jesus. Hallelujah. Tota o. Agiarosa. Agiarosa. Wa kpakpa ma wẹ Bible lele kpere. Isamẹ ye wa ban. Mami, oya da. La tie danmwehọ. Praise the Lord. Hallelujah. Ọ ma ya te ebe ne ọ wan ne uwa vbe emwa na ru. Hallelujah. Psalm 16:1. Preserve me, O God, from in you I put my trust. Nọyaẹnmwa Osanobua, ọ wẹ irẹn wẹ mu uwa ya fẹfẹfẹ. Ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ irẹn gha dọlọ uwa yi, irẹn gha dọlọ adagbo uwa yi. Ọ wẹ emwi ọfẹ ne oduwa vbe orre ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ irẹn wẹ ya ne uwa. Ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹdẹ ne uwa khian je church ne ọ gu vbe na, ọ wẹ vbene uwa ya rre, ọ wẹ uwa khian kpa. Ọ wẹ ọghọghọ ne ọ rre, ọ wẹ uwa khian ya kpa o. Yan vbene wa ta vberriọ. Erriọ khare. Wẹ ẹse o, okọ dudu. Wa gu viẹ yi, ọ ma viẹ vbe owa. Wẹ sẹ. Wa si ẹ nọ viẹ. Ena, ena si ẹ nọ viẹ. Obi ẹ vbe church. Emwi ni dẹghe baba na, emwi ya na gha na iwan na susi, e ya pirua. Eso ma khuia ma. Eso vbe khuia, but Osa, ọ sẹ ẹre. Emwi ya fẹ ama vbe ẹdẹ nẹ na. Isẹ, erriọ nọ ye. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Wa gie aro Osa. Oya Osa. Wa gie aro Osa. Oya Osa. Yeah. Hallelujah. Akpagbe wa gie aro Osa. Ọmọ na ta gie aro Osa. Gie a rhie ekpọnmwẹ ne Jesu. Wa gie a rhie irọnmwẹ ne ọ bu yi mwẹ o. Osanobua sẹ na ga. Igho na ya gẹ vbọ o. Wa gie a rhie ekpọnmwẹ ne Jesu. Jesus. Wa gie a rhie irọnmwẹ ne ọ bu yi mwẹ o. Osanobua sẹ na ga. Ma se bebebe ya gẹ vbọ o. Wa gie a lele, wa gie a lele. Osa wẹ ẹse ne dagbe ima ya. Osa wẹ ẹse ne dagbe ima ya. Pastor! Kọyọ. Come on, me. Yo. Oh, u ma wa ghe yo ghere. Wa ye kpo ya wa rrie. Edo miẹn na. U rrie Ẹdo. Ii. Mo su, I ma understand. No, de ma wa ghe vbe church he, wẹ ho wẹ, u ma rre. Ne I wa ya rre ne ẹdẹ a dee, ne I ya rrie ẹvbo na, egbe ma vbe ọkhọ vbe ye ye. Ugbo ugbo mwẹ wa gbe mwẹ gie ne otọ. Irẹn wa si mwẹ ọdọ ye ne iran wa wọ mwẹ ọdọ fua. Egbe ma rre mwẹ. Vbe ẹvbo na? Iye, ne I do gu yu owa. Ena wẹ rhie Ẹdo ne I ya gba ọghe egbe mwẹ. Iye, iye, iye. Yo, dọnọ uwẹ wa kpa vberriọ ni, wa wa, e church wa vbe wọ ni yẹ. La wo wo, eni church a i ye na. Ne I ka ya gba ọghe egbe mwẹ. Wẹ ne ọ ru uwẹ na, wa la wa obọ ya die church ise, ne I ya gba ọghe ne I ya wu fua. Ọmọ wa ko, wa gba ọghe church vbe dia. Ọmọ wa ko yọ. Iye. Eh, ọ sẹ ne ọ ma na rre nene ute, a sẹ ekhue, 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 ọ ma rre. Ẹo! Jesu ne Ọba. khian ladian vbe lẹga ẹvbo na vbe ghẹ emwa ni da vbe sẹ ẹvbo. Odẹ, I ya yi ghẹ, u levba khẹ ma nẹ. Ọzọ mwẹ wa gbe ima khian ne ima khian sẹ ne kherhe. Ọ rhiẹnrhiẹn. Ebe a ni je mwẹ lẹ kare. Ẹ ya, mu mwẹ kpokpọ ọmọ na. Baba. Ọ i nẹ ẹmwata, te I wa kakabọ wẹ nẹ, iran okpia ne ọ ru ne ọ yọ ọmwa gua ko ne uwa. I ma ru ne I rua wẹ vbene a rua ẹbọ. U danmwehọ, ọ ye. Ẹ, irẹn na ne ọ mu, ọ ma mu wẹ. Ẹ, na vbe ma mu. Ẹ, wẹ wa si ẹn, Iyobọ, vbene I ta ye ban. Aro ọmwa ne mwẹ nọ, ọ i nẹ ẹmwata, ẹre nọ. Irẹn wẹ emwa ni bun rrọọ ikpia ne to ghe ima khin, irẹn gbe okpia vberriọ. I ma rre do fi wẹ bẹbẹ ye. Ekhọe mwẹ hia fẹfẹfẹ, ẹ ya wẹ mwẹ ọmwa ni ke rre. Ẹo, ẹo, ẹo. Ẹ te ma yayi uwu gele wẹ mwẹ. Sokpan mẹ ma ye school. Vbene uwẹ vbe ye school na, uwẹ na rhie okhuo vbe Ẹdo na wẹ igue nẹ do okhuo. Iyobọ, irẹn wa te kpẹn vbe eke na wẹ ọmwa ghe ọmwa gbe, eke na rhirhi na miẹn, a dobọ muẹn. Ebe ebi ke ikhuo ne bu mwẹ do. Sokpan wẹ na, I wa bẹghe wẹ vbe Ẹdo ka o. Ẹmwẹ wẹ na la mwẹ orhiọn. Uwu okhuo ne ọ ru emwi ne ọ ma gba. A wẹ vbene uwẹ wa mu egbe Ẹdo ka o nii, I bẹghe na ọmọ na mu na koko vbe ukpo uwa ẹre. Iyobọ, ẹghẹ ne khian kpẹkpẹ ba, emwi hia fẹ ọ dee. I ya dọlegbe suẹn iwinna ọkpa. Ya suẹn iwinna nẹ, I ya rre iwinna. Ijo, iye mwẹ wẹ rhunmwuda iwẹ ọmwa a gbe evba lele. I ma ho, I sẹtin, u ye school, vbe iwinna vbe ukpo iwinna. Irẹn wẹ vbe a ta, wẹ kakabọ wa. Ọ wẹ ebe ne ọ rrọọ nii, ma wẹ a gba khian nẹ. Emwi eso vbe rrọọ ne uwẹ khian rre, mẹ vbe a khama uwẹ. Eso rrọọ ne uwẹ vbe rẹn ne imẹ ma vbe rẹn. Emwi hia, ẹ a ye ebe o. Iye mwẹ nọkhua wẹ mu Osanobua, wẹ mu ebe. Ziengbe ne I si wan. Iyobọ, Iyobọ, Ogiolose, ẹdun ne khuiran gha mẹ ghẹ ru khin. I wẹ mwẹ wẹ, I love you. Iye mwẹ gha miẹn wẹ, kevbe erha mwẹ, ọ gha kakabọ wẹ mwẹ wẹ, a rhe miẹn iwighi mwẹ, iye Iyobọ, Ogiolose, I wẹ mwẹ wẹ gbe, Iyobọ mwẹ o, wa kue yọ mwẹ re, tama mwẹ, uwẹ wẹ mwẹ mwẹ o, I gha rrie Ẹdo, I ghi ye wẹ lele egbe. Iyobọ mwẹ o, Iyobọ mwẹ o, Iyobọ, Iyobọ. Ọnise, Ọnise, mẹ mẹ wẹ wa si wọn vbe yan. Ọba, utana, jaji wẹ ya kuyọ, oye ko ya mu mẹ. Ore vbe ya fẹ, ẹ kiri bata mọ. Umayosa. Sẹmi are. Ute iko yo nia.